Ech stinn hei am Biosdeel vum LGE niewent dem neien Aquarium, dee virun enger Woch ageweit ginn ass. De Fernand Schroeder erkläert eis firwat. Bon, ech mengen, mir sinn hei an engem Biologiedepartement an d'Iddi fir en Aquarium ass eigentlech schonn immens laang a mir wollten dat scho säit Joeren. Biologie, dat ass d'Studium vum Liewen. A wat hu mer hei an der Bio? Eigentlech nëmme Plastiksmodeller. An do war de Wonsch komm, hei komm mir weisen och eventuell eppes Lieweges. An do hu mer geduet, den Aquarium, dat wier eng ideal Installatioun. Engersäits kënne mer, wéi gesot, lieweg Saache weisen, anersäits kënne mer och déi chemesch Parameteren am Waasser studéieren, déi physikalesch. An aus déier Ursaach hu mer dann eis do decidéiert, fir en Aquarium unzeschafen. A wéi e bis geliwwert ginn ass, bon, do huet et dann geheescht, ok, mir kréien dës risen Aquarium, mir kënnen jo net ufänke mat engem Eemer, deen ze fëllen an eidel ze maachen. Dat heescht, do hu ganz misse Gentechnike gesat ginn an d'Elektresch huet misse geluet ginn, den Offloss huet misse geluet ginn. Immensen Delai komm. Déi ganz technesch Installatioun, dat huet e bësse gedauert. An am Hierscht elo d'lescht Joer, do war dann déi technesch Installatioun esou wäit fäerdeg, datt mer konnten den Aquarium eigentlech fëllen, installéieren. E leeft elo 3 Méint. Bon, et kéint ee sech elo nach froen, Wat ass d'pedagogesch Utilitéit dovun? Bon, fir d'éischt en Aquarium, ech wëll dat ganz kuerz faassen, en Aquarium ass jo mol eigentlech e Point d'intérêt, e Blickfang, wou d'Leit kucken. Dat gesi mer ëmmer, wann d'Schüler Course waren, si sinn ëmmer ganz begeeschtert, fir do dat ze kucken. An déi aner Saach ass dann eben, mir versichen an den TPen déi Planzen, déi dra wuessen, eventuell Mikroskopen, mikroskopesch Etüden dodriwwer ze maachen, d'Photosynthees. Anersäits hu mer an der Chimie den Dosage vun de Mineralsalzen am Waasser, alles dat, wat direkt eben am Zesummenhang mam Aquarium ass. An den Aquarium studéieren als klengt Ökosystem, künstlecht Ökosystem, deen iwwer technesch Moyenen eben am Lafe gehale gëtt.